Assalamu alaikum. Añí Ajmir. Foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhi. Ruáingga ekzonoré kotól goríbar kucícor bader hálot. Bordergát fulise Ruáingga ókkolóre gorér lagatar zulúm. Bidecór hóboror surhi. Roket hámlar baade Siriyar thoónot Israile armir hámla. Uttor Koriya sóddare laráir toiyarilla militeriré goijjé hókum. Hóboror húlasa. Gelde 14 tarikor din raitor 9 baze Mongdor doinor Háñccurátar BJP tebbe Cozeya úre guli mari mari félaibolla kucíc goijjíl. Guli mari baade Háñccurátar gáñthittu BJP adde Mrawaddi kemottu militeri ókkol aái Cozeya úre Mongdor hospitalot foóñsai diyé. BJP adde militeri ókkole guli maijjé dé acámi ókkolor hóbor noloi honó hotá nohói niyoli gílgói. Yar baade raitor nici Cozeya úr cúñço báiyoré BJP ye dhaki báiyottú honíkkallói ducmoni accíl né bóli hoói fusár goijjíl dé ottót 2014 gór fúrai dil bóli hoói andacá goijjíl dé manúic tin zonor nam hoiyé. BJP ye tarár górot zai tuaiyé dé ottót taráre lon nofai maiyafuain tin zonoré dóri loigílgói. E macór 16 tarikot Mongdor adalotottú maiyafuain tin zonoré Háñccurátar 7 nombor nemet foóñsai dil. Zuúrottót dóñr lagai baade hédin raitor 9 baze mamala óiye dé híanolla BJP ye mamala goijjé bóli farattú maincé antas gorér. Mamala ói baade BJP adde militeri aái fistolloi guli maijjé dé hían buzí fari mamalar acámi notuai BJP adde militeri niyoli gílgói. Ruáingga ókkole ail kad kobul nogorédde híanolla Ruáingga ókkolóre amfam zulúm gorédde hían farattú maincé hóbor hoór. Ar kessú Ruáingga ókkole Cozeya úre maijjé dé híanot farar zimmadar Monte Naingó baza asé bóli andacá gorér. Cozeya ú adde BJP mili farailla ókkolóre zulúm gorí thiañ loito dé híntu farar zimmadaroré bák nodito dé híanolla boóutbar barabari óil dé yó asé. Gelde 18 tarikor din házinna 5-6 baze Hawar Bilor mazór farar Ruáingga duan ekkánot Tanacúkor fañs zon BJP zai bekanuni jiníc tuá forer bóli hoói duanot góli BJP nize Bangla sim di sim faiyó bóli hoói duainnaré hora mari farar zimmadaror héçe logiyé. Duainna híbiye Bangla sim nuaccíl bóli hoilé yó farar zimmadare honó hotá nohoó dé híanolla 2.5 lak thiañ gunári diya foijjé bóli hóbor zanaiyé. E macór 12 tarík lóti cúru gorí Tanacúkor BJP ókkole yunifóm nofindí rastattú aáza goré dé Ruáingga ókkolóttu ail kad mage. Ail kad di nofaillé bekot táke dé thiañ fucágin harí lofélar bóli hóbor hoiyé. Yar baade garí loi aáza goré dé Ruáingga ókkolóre yó Tanacúkor geçot tíya garái ail kad mage. Ail kad dahái nofaillé 3000 dóre thiañ gunári lo. Ruáingga ókkole thiañ gunári diya foillé yó ail kad kobul gorí bidecítta nobonibó bóli aáza goré dé Ruáingga ókkole hoóat asé. Yián Ruáingga Aiyór riport. Bidecór hóbor. Siriyar Kenitarar hókumotór bilding adde manúic aáza goré dé zagaré cíkar gorí Israili armi ókkole hélikoptar loi Siriyar uzu boóuttuá roket mari hámala goijjé dé hían Siriyar militerir torfóttu Siriyar nius ejensiré hoiyé. Israili roketor hámalar zoriya bicí malor luksan noói, hom malor luksan óiye bóli Sana nius ejensittú hoiyé. Siriyar Gulam Háit zagaré Israile kobza goijjé dé zagat roket maijjé bóli Israilor militerir torfóttu hotá hoibólla ejazot asé dé híbiye hoiyé. Israile Siriyar militerir zagaré cíkar gorí hámala goijjé dé híbat hodún malor luksan óiye dé hían UK t asé dé Siriyar insáni hókkor tonzime tahakik gorér bóli hoiyé. 2011 t Siriyat mamala ói baadolóti bordarot thaime thaime hámala ókkol wát asé. Gelde macóttu Kenitarat Israilor hámalar zoriya Siriyar militerir fúañti ham gorédde Lebanonor Hizbullar manúic mara giyé bóli Siriyar torfóttu hoiyé. Yián Al Jazirar riport. Doóin Koriya adde Uttor Koriyar mazé militeri thencon barí zargói dé híanolla Uttor Koriyar sóddar Kim Jong Une híbar militeri ókkolóre laráir toiyarilla hókum goijjé. Dui decór bordarot guli solasoli ónor baade militeri ókkolóre laráir toiyarilla elan goijjé. 1950 ottú 53 foijjonto sollil dé Koriyar larái cántir saáte nofúrai aijjó foijjonto laráir zaga boni roiyé. Central Military Commission zoldi mitin dahai baade laráilla toiyar goríbolla hoiyé dé hían Uttor Koriyar nius ejensittú hoiyé. Cukkurbare Koriyar thaim házinna 5-6 bazolóti laráir toiyarit tákibolla Korean People's Armyre adde Kimsor militeri ókkolóre hókum goijjé. Dui Koriyar mazé gelda hailla guli solasol ói baade thenconottú hótara halotot foóñsi zaiboi bóli antas gorér. Hámla goríbolla toiyar gorór buli hoói loud speaker loi bodhar agagura hoódde híin bon goríbolla Uttor Koriyar militariye 48 gónta thaim diyé. Lekin Doin Koriyar difens ministore Uttor Koriyaye dóñk lagai thaim diyé dé híin no mani lattát elan gorát táibo buli hoiyé. Uttor Koriyaye thaim diyé dé híanoré Doin Koriyaye zoldi zuab no de. Lekin Kasongot dui dec mili soladde fektori ókkolot aza no goríbolla yunifikecon ministoror torfóttu hoói diyé. Kasongot 120 wá lóti kompani asé, zeçé 53,000 lóti Uttor Koriyar manúic ham gorédde asé. Zodi bodharor hálot thánda noói gorom ódde óile kompani bon gorí manúic aza goittó no dibou buli Doin Koriyar torfóttu dóñk lagai hoiyé. Dui Koriyar hálot sinta gorá foredde héndilla óiye buli United States adde UN or torfóttu hoiyé, ar United States Department or torfóttu hálot hóraf ói aiyé dé héndilla no goríbolla Uttor Koriyare aros goijjé. Yián Al Jazeera report. Ar Vision or torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.